Promo besar-besaran hari ini saya mau obral, set panci marble diskon 50% plus gratis potongan ongkir seluruh Indonesia. Kalau beli di tempat lain sudah pasti mahal dan belum tentu dapat sebanyak ini. Yang terdiri dari 2 panci dan 3 spatula. Set panci marble ini terbuat dari bahan stainless tebal yang berkualitas, yang pastinya anti lengket dan anti karat, sehingga tahan lama dan tidak mudah rusak. Set panci ini juga dikenal sebagai merek yang cukup populer di pasaran. Sangat cocok buat bunda-bunda yang suka memasak apa saja di rumah, dan cocok juga buat kado lo bun. Untuk dapetin promonya klik link di bawah sekarang, stok terbatas jangan sampai kehabisan.